Nyob zoo na, sawv ntxov hnub no kuv tuaj txog no ne, kuv yuav tau pob piam tas li na, kev piam tas li lawm. Hnub no yog hnub 28 lub 5 hlis ntuj na, xyoo 2022. Tam sim no kuv tuaj txog kuv lub tsheb no na, kuv caij kuv tsheb no tuaj txog no. Tab sis kev no pob tas, lub pob zeb no nws yeej pob tau ob peb hmo lawm tab sis qhov no peb tseem kho tau me ntsis na. Peb kho tau me ntsis, nws qhov no nws tseem dav thiab. Peb tseem mus laib na. Tab sis hnub no tuaj txog no nag hmo hmo tas no li los nag hlob ces peb mus tuaj txog no ces kev pob ntxiv ces peb twb tsis tshua zav mus thiab na. Ub, pob tau kiag hauv qhov peb qhov xi mab ntawd na. Qhov peb them peb puab peb txoj kev puab xi mab nyob qhov no tab sis no to kiag hauv. Tos cov khub tuaj peb mam sib cab tsheb na. Maj mam na, tsheb twb nrov tuaj pem thiab. Mam tshaj tawm no rau sawv daws kom tuaj txog ntu kev no kom sawv daws ceev faj na, ceev faj kom tau zoo na. Tej no pob tsuas xwb, nws tej pob zeb no nws poob saud los, tej no nyiam yuav pob tsuas tab sis thiaj muab dawj tas li no xwb na. Sawv daws saib lawv tuaj pem lawm. Tuaj txog pem ntag na. Maj mam, maj mam, txhob tuaj heev. Maj mam, maj mam. Maj mam, maj mam, maj mam, maj mam, txhob tuaj heev. Maj mam, maj mam. Lawv cov ne, laim tau tuaj. Maj mam cab tuaj txog ntawd tuaj ib cab tsheb nram no tso. Maj mam, maj mam nrau pob tw li. Tso koj, tso koj. Tso xuas muaj rau tuaj, tuaj maiv tib ntiag na, chim dhia qab ke li. Mus tseeb tiag lawm txoj kev no. Yog txhob tuaj nce pem koj, ces tuaj nce sab pem koj rhiab neeg tau ntawd. Wb tau khub lawm wb yuav cab tsheb tuaj mus kom dhau lawm no. Cab tuaj txoj kev txoj kab me no xwb ntag na. Thaum los los xyov cas cab los dhau, tuaj los xyov cas cab tuaj dhau lawm tam sim no. No ces cov pob no ces pob rau ntawd puag hauv, ti nkaus puag nram zeem tiaj nrad, zeem tiaj na. Txoj kev mus nram Nplog no na peb tseem yuav tuaj mus hla ob theem tom ntej no thiab mam mus dhau rau sab nrad ne. Sawv daws tuaj txog ntu kev no yuav tau ceev faj ne. Tsuas tso peb saib li no xwb, muaj li cas ntxiv mam tso dua na.